Ini namanya Pak Domba, hobinya rebahan dan bercocok tanam. Pak Dadu ini pengen banget punya anak yang beda bentuk sama mukanya. Cuman, tiap anak yang lahir pasti selalu mirip sama mukanya. Makanya dia sering bercocok tanam sampai bener-bener dapet tuh anak yang beda bentuk. Sampai gak sadar tuh anak udah bejibun banyaknya. Bininya sampai repot tuh ngurusin bocil-bocil. Akhirnya dia jadi kesel sendiri. Sampai-sampai si bocil ajak main pun dia kayak bodo amat gitu. Karena dihantui rasa penasaran, Pak Dadu ngajakin lagi bininya bercocok tanam. Siapa tahu kali ini yang lahir beda. Tapi dia malah dimarahin sama bininya. Bininya udah kapok ngurusin anak lagi. Takut dimarahin bininya lagi, akhirnya Pak Dadu paksa kucing tetangga bikin dede baru. Lihat tuh, ampe trauma kucing tetangga dibuatnya. Tapi hasilnya apa? Tetap aja tuh anak mirip lagi sama mukanya. Sampai mual gitu dia ngeliat takdirnya.